During our press briefing atong Thursday, nag-ingon naman mi nga nag-file mi og extreme urgent motion to lift the TRO. It was filed, in fact, before 5 p.m. and was brought to the office of the judge who rendered the TRO as priority. I thought all the while nga i-hear siya pagka Friday because that was the message that I got from the branch clerk of court. Dito ko, early in the morning, to anak ko. Wa pa alas 8. Ang nahitabo was that na communication between the clerk of court and the judge telling the clerk of court nga dili na siya muhir sa among motion. That was the message. So, yung kung daw say mahitabo. Ang ingon daw is, since the case is being heard mainly by Judge Damasing, our motion will be only heard by Judge Damasing only. So, murag delikado. Kaingon lugar mi nga, gihir gani niya nga, di ba nag-ingon ako, gifile alas 4 sa hapon, gigawas gani ang TRO sa alas 9. Kanina hinoong amo nga taas nga panahon, dili na hinoon ma-hear. Pero sa taman, mamay ang iyang ingon, di, wala may mahimo. Along the way, we receive an information from the clerk of Judge Damasing na nag-inhibit daw si Judge Damasing since June 30 pa. Kaya ang iya magong asawa, critical. So, dili niya maatiman ang kaso. So, by Monday, puhon, i-raffle ang petisyon nila. So, kung i-raffle, wala na din takabalo kung kanus, kang kinsa nga huwis, makapaingon. So, maghulat na lang ta sa Lunes. Pero gingnan ko, I should have to be there during the raffling so that I will know from which sala makapaingon para po dahil makapile kog urgent motion to hear immediately our motion. Katong gi-file lugar permiro. So muna siya ang panghitabo. Second, ilahos ko na lang kay para ang pangutanan ninyo niya diretso-diretso, procedural naman lang ning ako. Second, I would like to inform you nga ang ilag yung gaiduot gyud sa pikas sa nagfile sa petition, ipare-enact nila ang 2019 budget. Tungod ko no sa katong deemed reenacted, ambot kung giunsa nila naghuna-huna. Kay gani sa ilang petition, nag-ingon sila, what if the Budget Ordinance 2020 becomes inoperative? Can the 2019 budget be reenacted? Sila mismo nangutana pa sa korte. Nganong moingon man sila karon nga deemed reenacted? Nga sila gani mismo nangutana pa sa korte, are we allowed to reenact the 2019 budget? Nayati na. Pataka raman sila istorya na ingon la deemed reenacted. Sila mismo di kay kasabot. Napay lang lawyer nga ambot lang. Katong ganina. Ingon pag operative fact. Siguro wa kasabot unsang operative fact. Ang operative fact is ingon ani. Kung naay balaod ordinansa nga napasa, meaning nahimo na. Kana nga balaod effective na siya. Bahala pag unsay mahitabo, effective na siya, i-implement gid na siya. Until kana nga balaod ideklarar sa korte nga unconstitutional. Before na siya i-declare nga unconstitutional, kana nga balaod is considered as deemed an operative fact. Meaning, operative na siya nga balaod. It should have to be implemented true and true. Pero by the time that the court would say that this ordinance is unconstitutional, that's the time that the doctrine of operative fact is no longer applicable. Kay patay naman ang balaod. Wala
wala naman. So, dili na siya operational, di ba? Muna siya ang doctrine of operative fact. Now, is Section 323 of the Local Government Code automatic applicable? Of course not. Because the opening statement of the provision of Article 323 of the Local Government is ingani. If the sanggunian fail to enact a budget ordinance within 90 days, meaning from January 1 to March 31, within 31 years, kung wala gani gyud nagkalisod pa sila sa budget, that's the time that the reenacted budget will become operative. Is it automatic? Of course not. Of course not. Deemed reenacted means there should be a resolution coming from the SP themselves nga nagkasinabot sila nga since wala man tay budget for the meantime 90 days na ta karon gaaway, di kita magkasinabot, patay na ang operation sa local government nato sa probinsya, then that's the time mag-session ang tibuok sanggunian to pass a resolution that the previous budget of the province, municipality, or city will be deemed reenacted in order for the salaries and wages and etc. katong mga essentials muran. Mona siya. So, kanang ilang ingon-ingon lagi nga deemed reenacted, ambot lang. Asa nila nakuha. Kay maskin lagi sila, nangutana pa sa korte. Ang ilang petition mismo ha, duhara ka issue ilang pangutana. We wanted that the Budget Ordinance 2020, the supplementary and the other supplementary budget will become inoperative. So, ingon din sila nga, kung kaninga budget 2020 becomes now inoperative, are we allowed to reenact the 2019 budget? Sila may kay magyaw-yaw sa deemed reenacted. Sila magyaw kasabot. Unsay deemed reenacted. Di ba? Nakinsa na may nabuang karon. So, ang ila is, they just wanted to sway around. Ila lang, palibot-libutan ba? Pihigon lang ta. Nga nung dili man nila gid isulti sa kahanginan or sa unsa. Unsa gid nang deemed reenacted. Dili na siya sayon. Dili na siya sayon. So, when can deemed reenacted? Again, when there is no budget ordinance that already been passed. However, kung naan naman gani budget ordinance and it is questionable, then the 2019 budget cannot be applied anymore until the 2020 budget will be declared unconstitutional. So, that is the real score of the story. Motong ingon bitaw ko atong atong Thursday, if this case will really be battled upon in court, up to the Supreme Court, Gob will become mayor, balik na siya pagka-gobernador, di pa ni Mauman. Because that is the real score. That is the real score here. Dili ni siya basta-basta nga kaso. Kay ngano daghan kaayo, daghan kayo sa likuot kayo kuanon. There are pila ni 75 ka book items nga ilang gi-raise, then 75 sad ka item ang atong itakol sa korte. Do you think court can handle 2 items per day? Of course not. Pila ka book ilang witness? Pila ang atong witness? Pila sa side nato? So, it would take time. So, muna, ang among karong kapaningkamuton, again, we will not touch the merits of the case, but we will focus on the TRO. And we hope next week we can have a new judge and hopefully mapadangat namo ang among usan gusto nga hitabo nga kung mahimo i-hear. Kay sa una man gud, last na lang niya. Sa una man gud, ang motion i-schedule nimo. I-schedule nimo para madali siya og
hearing sa usa ka huwis. Karon, ang motion dili na nimo pwede i-schedule. Apan ang huwis gitagaan og 10 días napulo kadlaw. Pagresolba sa imong motion. So depende na sa huwis kung moingon siya nga pirmirong adlaw pa lang i-resolve ko ni, walay problema. Pero moingon sa nang huwis nga dito na nako na 10 days i-resolve, mo nay problema. Kay ngano dili man mi makaingon sa huwis nga judge, i-resolve na lang ni diretso. Ayaw sa langana. Dili man kay under the new rules, they have leeways within 1 to 10 days only. And that new rule was effective May 1 to 2020. So, ang amo ani karon mag-file make additional motion kung kinsa ma-raffle sa ako nang giingon ganina nga kung mahimo tagaan mi og kanang importansya nga mahir ang among side para mahir siya diretso so that the new judge who will handle our case will immediately resolve the issue. No need for kay ang ato biyang gitabang gid dinhi again LSI o kaning 8 hospitals napay piniriso nga galison na tagpalit tamban mangayo lang ta siguro sa iya sa nagfile. So I hope inyong